Deh. Bang. Kolokan. Ngaca-ngaca. Kalau ngaca di sumur, biar kalau kaget nyemplung. Bang dulu kemana, Bang? Tahu. Kok tahu sih? Udah lu ah, jangan banyak ngomong. Boleh kesel aja gitu. Kesel kenapa? Gak jadi ke rumah Ambar, Bang. Ntar kesiangan lo. Udah jangan ngomong aja. Lemes buat lo. Lu gak ngeliat nih, muka gua lagi sewot. Sewot? Boleh sewot matun. Ada yang diomongin. Bagus diingetin. Biarin. Udah pergi sana lo. Pergi sana. Numpang banget gua di sini numpang. Nggak ada yang mikirin gua sama sekali. Jadi juga lu masa gua di sini orang numpang. Lama, Mas? Enggak, lagi mikir. Mikir apa lagi sih? Ya macem-macem, Tun. Namanya dipanggil pengadilan, jadi ya banyak pikiran. Udah mikir nih, makan aja nih. Emang bisa hilang makan permen pikirannya? Iya aja. Kamu gak pintar, Kak? Gini aja pintar. Wah. Pak Pindot kemana ya? Tadi belakang mijit engkong. Mijit engkong? Kok cepetnya? Nah. Iya, kan udah dicatat. Jadi tinggal dipapakin aja. Belanjain lagi. Tuh. Nih, bantuin. Mas. Tun, tamunya udah pulang? Sudah, tadi bareng sama si Dul. Ame si Dul? Lah itu gitu. Ngapain dari situ? Jalanan. Ngapanya itu tangannya? Kengkong begitu? Kesleo? Enak aja lu bilang kesleo. Lu nggak ngeliat? Tuh, Mas Baba biji. Pat. Nih. Yeah. Mas tuh. Oh, iya dong. Masa gua pakai balenan? Balenan kata. Nih, Baba lu mana? Mau di belakang. Lagi adem. Bang. Bang. Deh. Bang. Kolokan. Ngaca-ngaca. Kalau ngaca di sumur, biar kalau kaget nyemplung. Udah tua pada masih ganjen aja. Kuburan pikirin, berapa duit semeter. Kalau mati kan timbang bawa kain putih doang. Bukan mikirin yang muda kasih modal biar ada berkahnya. Udah tua-tua pada ganjen. Emas kalung, gelang kalung, gelang kalung, gelang emas. Belanja semuanya. Ra, bantu nurunin barang nih. Iya ntar. Cepetan dong, Ra. Kalau kerjanya saya. Iya. Iya, biar enakan dikit. Saya ini kalau lihat Pak Engkong sama Bungkong, pikiran saya jadi ngiri loh. Ngiri bagaimana? Ya rasanya itu, rasanya tuh. Ngapa? Pengen kawin lagi. Janganlah, jangan kawin lagi. Repotin. Enak kan jadi duda. Aduh. Kalau gua lagi jadi duda. Aduh. Nggak yang recokin. Nggak yang minta ini, nggak yang minta itu. Aduh. Tak udah punya bini aja. Yang minta beliin kalung, minta beliin gelang. Repot-repotin banget ah, bukan main. Nah, namanya punya istri kan harus berani repot toh. Oh, budakan amat. Kalau badan kita masih muda, kalau udah tua begini kayak kita, oh, kagak di... Tapi kan asik. Aduh, coba tangan gue nih. Asik apanya? Ya asik, tidak kesepian. Ada yang diajak ngobrol. Ya, cuman kalau ngobrol aja mah di warung juga banyak orang, temen-temen. Lain dong. Lain bagaimana? Ya lain. Kalau kita ngobrol sama orang lain kan kita nggak bisa ini itu. Ini itu apaan? Aduh, pura-pura nggak tahu. Ini sama itu. Itu tuh. Bener juga ya. Kalau kita punya bini mah ada yang kita omelin. Diomelin bagaimana? Iya kita omelin. Jadi ada hiburan kita, nggak kesepian. Iya juga ya. Bang. Bang. Sini. Gimana sih? Itu. Habis pikir. Abang belum tahu. Bang. Ayah baru habis beli gelang. Cakep nggak, Bang? Pantes nggak? Siapa juga kalau pakai gelang emas, kalung emas mah pantes aja. Nah, abang mah gitu sih. Pantes nggak? Pantes, cantik, Aduh. Bang, hah? Mau beliin baju dong. Baju? Duitnya habis. Buset, duit segitu banyaknya kurang. Apa udah dibeliin kalung, udah beliin gelang. Ya Bang ya. Lu nggak lihat nih, gue lagi sakit perut. Bang beli. Iya, kasihan perutnya itu baru mulai. Waduh. Campur aja nih. Gue lagi. Emang abang sakit? Sakit perut. Lu sakit mah pulang aja yuk, kita pulang yuk. Ntar ayah kerokin di rumah. Hah? Oh ya pencetin. Iya. Ntar ayah sediain jamu ya. Bener? Oh. Janji ya? Bener, gue pulang dulu ya. Loh, nanti dulu. Hah? Pusatnya itu belum sembuh. Orang mau ngajak pulang. Dari tadi pusat mulu. Sakit. Nih, itu. Apa ini? Ah, pura-pura nggak tahu. Terima kasih. Mau pulang ya? Matur nuwun. Yuk, sorean nanti. Ah, pantesan rukun. Sudah tua masih tokcer. Wah, hebat. Wah, jagat dewa batur. Ini ono buta rambut geni sapa jenengmu, eh? Aku 1000 rupiah. Balik kowe sapa jenengmu? Aku bapakne 500-an. Wani karo aku. Weh, sesuk ku buat beli soto. Mbak, kalau deh bekas dusnya rapiin sekalian ya. Ini aja belum kelar, belum apa-apa udah yang lain aja dah. Telat saya ini, telat. Kalau telat nggak usah masuk sekalian. Nyampur aja kalau orang ngomong lu. Lagi bukannya pulang ke Jawa udah dapat 19.000, masih kurang. Ngomong ngawur. Ngawur, ngawur. Kong. Jun, Engkong pulang lu ya. Iya dah. Ini malu minum baju. Waduh. Wah. Ya pulang dulu deh. Buru-buru aja, Nyak. Beli baju, Oh, genit malu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya. Kayak orang luar lu. Tuh, bikin minum Ki buat Non Sarah. Aduh, serepot-repot, Bu. Nggak apa-apa, Ibu juga aus. Udah. Ya, Non. Iya. Bro, opreknya baru kelar nih, Mbak. Belum. Bawa ke bengkel itu kudunya. Pindot kemana ya? No, di belakang lagi ganti kulit kali. Kok nggak kelihatan di sini? Lagu lu kayak dukun. Lihat orang ditelor begitu. Manjur kagak. Tapi ada kok. Duh, kelihatan kamu, kelihatan. Duh. Lihat. Lihat. Balikin situ. Gua kata emangnya raja resek lu. Ada aja dah halangannya. Pengen pacaran susah amat. Berdemenan, rintangannya ada aja. Gak bisa datang gua mah dah. Yuk. Ayo, Bang. Kau naik motor, Bang? Iya. Maaf. Pas dulu, pas Bang. Udah pakai aja, Bang. Iya. Om. Iya, Bu. Raka, ini Om Dul. Om Dul, Raka sakit, Om. Sakit ya? Pusing? Betulin mainannya dong. Oh. Yang ini? Bukan. Yang ini? Iya. Ada obeng? Ada, Bang. Wah, mainannya banyak ya. Raka udah makan? Loh, kok belum Oh, belum sih? makan. Disuapin mama ya. Ini pistol apa ini? Oh, Mas ini. Bukan? Iya. Mau pisang? Lagi sakit, Mas. Iya, ada. Oh, ini buat bisa pakai peluru. Waduh. Banyak ya. Ada. Ada telepon dari Mas Remi. Bentar ya. Iya, silakan. Nah, ini mesti dibongkar nih kan. Nah, ini mesti dibetulin. Halo. Iya, Raka sakit. Terserah kamu. Iya. Ini benar. Bapak nggak mau ikut pulang? Enggak, Yok. Nanti kalau saya ikut pulang, malah saya disuruh macem-macem ini, itu. Nah, saya itu mau nyari Kang Besut lagi. Loh. Lah, wong kemarin aja Bapak itu nyasar loh. Tapi kalau sekarang nggak bisa, Ong. Saya sudah paham jalannya kok. Paham apa? Orang kemarin pernah nyasar gitu kok. Loh, kemarin nyasar itu kan sebabnya saya ngantuk. Assalamualaikum. Maknya, Mbak Sarah, Ya. sama Atur. Saya mau permisi dulu pulang ke Jawa. Iya, Mas. Hati-hati ya, Mas. Iya. Emang keretanya berangkat jam berapa, Mas? Ya, keretanya sih sore, Mbak. Kira-kira jam 5. Kok jam 5 gini hari udah mau jalan? Lah itu kalau di stasiun ndak antri kartis dulu ndak bisa dapet emaknya. Oh iya ya. Pak Bennett nggak ikut pulang? Enggak, Bu Lela, masih ada urusan. Permisi dulu, Maknya. Mbak Sarah. Iya, Mas. Salam buat keluarga ya. Terima kasih, Mbak Sarah. Yang sabar ya, Mas. Iya, Maknya. Tun, Mas jalan dulu ya. Apaan sih, Kak? Kamu mau nitip oleh-oleh apa? Plak, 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 plak. Doain Mas cepat pulang ya. Pak, saya jalan dulu ya. Ya, hati-hati di jalan, di kereta banyak tukang copet. Lagian lu kan juga bisa minjem motornya si Dul. Ya, pinjem apaan? Orang saya baru ngomong-ngomong mau minjem ke rumah si Ambar aja, nggak dikasih. Saya bilang, Dul, lu bareng si Sita aja. Ya nggak mau, diserobot duluan. Lu tungguin aja deh, ntar juga dia pulang. Ya ampun, Po, janjinya jam 11, sekarang udah jam berapa? Ya udah, lu naik angkot aja sono. Ya, naik angkot. Baru kenalan masa naik angkot. Gengsi, Po. Gengsi? Oke, lu pakai gengsi segala. Betulin no, oplet. Ya ampun, oplet lagi, oplet lagi. Oplet udah moncrot, kagak bisa didandanin. Bawa aja ke bengkel dah. Bengkel? Dasar aja lu nya yang males. Apa sih, Pak? Ah, udah deh, gua lagi repot ngurusin warung. Pak! Cerengan, saya pecahin ya. Awas lu kalau berani ya, gua serimpung kaki lu. Pelit banget, cerengan ada dua juga. Tekok, gua gosok agak keluar duit lagi. Gua jadi duit kemana sih? Wah.